Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пурӑнакансене ялти пӗлӳ ҫуртӗнчи юсав вӑраха каясси шиклентерет. Шкула федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫулла тӗпрен ҫӗнетме пуҫланӑ. Проект хакӗ 44 миллион тенкӗ ытла. Вӗренӳ учрежденине ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче хута ямалла. Атайкассисем мӗншӗн строительсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Атайкасси шкулӗнче ӗҫе кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пикеннӗ. Ҫак саманта ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсемпе ачасем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Чӑнах та, 1983 ҫулта ҫӗкленӗ ҫурт самай юхӑннӑ пулнӑ. Вӑл пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвне те тивӗҫтермен. Анчах та савӑнӑҫ вырӑнне Атайкассисен халӗ иккӗленӳллӗ туйӑм. Пӗлӳ ҫурчӗн юсавӗ вӑраха каясси шиклентерет вӗсене. Никам та ним те ответлесе точный ответ памасть пире нихҫан та, что пӗтереҫҫӗ хӑҫан туса кӑна. Пӳрт тӑррине те, шкул тӑррине те халь те виртсе пӗтереймеҫҫӗ. Мӗнле япала ку, хӑҫан вара туса пӗтереҫҫӗ? А унта иртнинче эпир кӗрсе тухрӑмӑр собрани хыҫҫӑн шкула. Унта стенисем веҫех кӑвак, веҫех йӗп-йӗпе. Унта ремонт тумашкӑн 31 мартра туса пӗтермелле тесе вӗсем ҫырса хунӑ. Ну, унччен, наверное, тусах пӗтереймеҫҫӗ пуль. Мӗн тумаллине те ним те пӗлместпӗр. Эпир ашшӗ-амӑшӗсем питӗ кулянатпӑр хамӑр ачасемшӗн. Проектпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫуртӗнче пӳлӗмсене йӗркене кӗртмелле, урай сармалла, ӑшӑ, шыв тата электричество тытӑмӗсене улӑштармалла, апат пӗҫермелли блок тата столовӑй тумалла, классене сӑрласа сӗтел-пуканпа тивӗҫтермелле. Унсӑр пуҫне йӗри-тавра тирпей-илем кӗртмелле. Юсава темиҫе тапхӑрпа пурнӑҫламалла. Объектшӑн Петр Ефименко усламҫӑ яваплӑ. Шкул директорӗн Светлана Бардасован сӑмахӗпе, строительсем кунта сайра-хутра кӑна пулаҫҫӗ. Иртнӗ ик эрнере вара килсе те курӑнман. Ҫивӗттине пӗтӗмпех сирсе пӑрахнӑ, пӗр пайне кӑна витнӗ. Ҫавна май ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра шыв каять, стенасем те кӑвакарма пуҫланӑ, тет Светлана Николаевна. Умра вара уяр кунсем ҫукпа пӗрех. Сӳтсе тӑкнӑ шалта, нимте юлман. Только стена саманчах юлнӑ, можно сказать. И крышине веҫ сӳтсе тӑкнӑ, ҫор крышине тунӑ, ҫоррине туман. Вот ҫомӑр ҫунипе веҫ йӗпенет, пӗтӗм стенисем йӗп-йӗпе. И унта халь сейчас плесень тума, этот плесень пуҫланнӑ уже кайма унта стена ҫинче. Атайкасси шкулне 240 ытла ача ҫӳренӗ. Халӗ юсав пынӑ вӑхӑтра 190 вӗренекен Мӑнал, алӑ виҫҫӗшӗ Ҫӗньял шкулӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Ачасене автобуссемпе турттараҫҫӗ. Нумай пулмасть депутатсем тӑрӑшнипе шкула ҫӳрекенсем валли ятарласа чарӑну вырӑнӗ йӗркеленӗ. Апла пулин те питӗ кансӗр теҫҫӗ ҫынсем. Кашни ирех шкул ҫине пӑхсассӑн чун ыратать. Халӗ ачасене урӑх шкул, урӑх ялти шкулсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Мухтав тура установка лартса пачӗҫ. Ачасем ҫумӑр айӗнче ирех тӑраҫҫӗ. Вӗсем йӗп-йӗпе каян каяҫҫӗ шкула тепӗр шкула. Вӗренӳ, строительство министерствисенче тата вырӑнти администрацире лару-тӑру пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта хастар ашшӗ-амӑшӗпе шкулта ӗҫлекенсем тӑрӑшнипе тӑтӑшах пухусем те иртеҫҫӗ. Заказчикӑн пӗрлехи службинче подряд организацийӗ графикрен самай юлса пынине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавна май унпа килӗшӗве пӑрахӑҫлас тӗллевлӗ. Атайкассисен пӗлӳ ҫурчӗн юсавӗ тӳрӗ кӑмӑллӑ та яваплӑ строительсен аллине лекессине шанмалли кӑна юлать. Тӑван шкул вӑхӑтра уҫӑласса ачасем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.